Hello Mising réngam, appíng kumríksudung, Moni Pegu ké Anu YouTube channel sokké airupé médírpénam doyingko ngolukké Mising réngam nok nitom mojo molamné lekon Kumbang kaibí ngoluk kaipé bipodlo poyidung émdak. Odokké appíngé WhatsApp, Facebook lo kabekdupé bíkké kinni pínidé aipé aima pídung émdak. Odokké airupé murkongém lagidung émdak. Odokké ngoluk Mising réngamé odokké supak appíngé éddíko ohai ladakji ajo daggom sé scanner sopé appíngé ohaité émna ngok phalorpé appíng ngo kumríksudung. Supak bí Tamil Nadu ké hospital lo supak borti létak émdak. Odokké appíngé éddík bidum suladakji Mising réngam nopé appíngé bidum sutoka émna ngo appíngém odokké kumpadung. Odokké kapé miyémílo bí aikumílo pamé no ngolu ai Mising réngam nokké ainé gan moné taniko lenyékun bí kamamílo tu ngolukké supak gan moné aipé tatpo tadanné gan moné kakumayé, édémpila appíng odokké ngok phalorpé appíng éddíko biladakji sé scanner so bitoka émna ngo appíng kumpa líkdung.